¿Qué huele, primos? Estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez les vamos a enseñar a cómo hacer una fogata en el bosque para que se apoyen en sus necesidades básicas como dormir, hacer popó, todas las necesidades, comer, todo. Entonces aquí estaríamos haciéndoles su tutorial para que sobrevivan en la noche y en el bosque. Así que comencemos. Ok, primos, estamos aquí con los materiales. Les vamos a decir los materiales para poder hacer nuestra fogata. Así que ven, Pablo, ven, por favor, para enseñarles los materiales que tenemos aquí. Lo primero, tenemos el combustible para empezar, ¿verdad? Que serían hojas secas junto con planta seca, yo creo, ¿verdad? Ok, el segundo son palitos pequeñitos, o sea, delgaditos, para que pueda empezar a arder más el fuego. Después tenemos unas más gruesas que más largas. Después tenemos mucho más gruesas y más largas. Y pues ya con eso vendríamos haciendo una fogata extraordinariamente útil para sobrevivir. También tenemos algo para desayunar, cenar, comer en este momento. Bueno, tenemos el aceite, tenemos papel para encender. Si la queremos hacer a la antigua, pues aquí está un pedernal, aquí lo tengo. Y bueno, ya, ahí estaría todas esas cosas. Vamos a cocinar salchichas, no encontramos malvaviscos. Así que empecemos. Bueno, primos, empezaríamos a hacer la base, que sería pues básicamente para que el fuego prenda en nuestra principal combustible, perdón. Okay. Tenemos unos troncos más gruesos, creo que no los mencionamos ahí. Pero vamos a hacer una estructura cuadrada. Empezaríamos a poner a su cuenta este así, y después cualquier palo pero que estén gruesos. Vamos a poner este abajo y después vamos a poner uno aquí arribita, ok, y después vamos a hacerlo así, pero en vez de que esté abajo como este, vamos a ponerlo aquí arriba y este acá. Entonces así tendría un poquito de oxígeno para adentro y bueno, y así es como sobreviviría nuestra antorcha, nuestra fogata, perdón. Ok, y entonces vamos a traernos nuestro combustible. Hay que tener cuidado, puede tener cosas. Lo ponemos ahí, no sé, creo que falta un poquito. Y vamos a agarrar. Y así estaría bien. Ok, después de eso vamos a empezar a prenderlo. Si no prende con esta cosa, pues ni modo, porque ¿sí se ve? Bueno, ya no tiene. Entonces vamos a ver si prende con esto. Es que está bien corto. Bueno, no sirvió. Así que vamos a hacer la vieja confiable de las carnitas asadas, que sería con papel. Ok, vamos a agarrar nuestro papel así, muy bien. ¿Y cómo se abre esta cosa? Muy bien, no sé cómo se abre. ¿Tú sabes cómo se abre? Por favor. Bueno, ya tenía aceite preparado, así que, como les explicaba, vamos a echarle poquito y vamos a ponerlo en nuestra fogata. Después vamos a intentar prenderlo con un encendedor. Miento de aceite. Y pues seguimos. Y esperamos a que prenda bien. Pues vamos a ver cómo nos sale. Ahorita tengo el mando del teléfono. Ya vemos cómo empieza a arder. Déjenme traigo un poquito más.
de hojas secas por aquí. Las ponemos juntas. Muy bien. Bueno, Pablo le está echando un poquito más de aceite para que agarre bien. Bueno, ahí como vemos, ya está agarrando un poquito. Lo vas a apagar. Ok, bueno, vas a ir cortando partes, no manches. Ok, tal vez podríamos agregar un poquito de palitos para empezar a activar más el fuego. Vamos a ir acomodando uno encima del otro. Ok, como pueden observar, Pablo ya se está muriendo de sed. Excelente. Bueno, que hay muchos palos tirados del desastre que hicimos, por si lo recuerdan. Bueno, ya como vemos que está prendiendo más, entonces podemos proceder a poner un poquito más de varitas, ¿verdad? Calmado, se te están cayendo todas. Vamos a ponerlas un poquito al lado. Ok. Una vez que hayamos usado todas las varitas, yo creo que todavía quedan poquitas. Vamos a venir procediendo a las más gruesas, que serían esas. Y vamos a hacer como una parrilla para cocinar nuestros alimentos, pero vamos a tener que agarrar algo para poder cocinarlos perfectamente. Me está dando todo el fuego. Chicos, recuerden darle like, suscribirse y comentar ideas nuevas para el canal. Claro. Entonces agarro más. Ahí como ven ya está prendiendo más. Que hay más palitos. Y después vamos a proceder a activar más la fogata para poder cocinar nuestros alimentos. Muy bien. Vean cómo crece sin necesidad de hacer popó encima de ella. Pum. ¿Dónde está la cámara? Aquí. Espérate, ya se está presionando, ya tiene hambre. Que procuren que no esté tan cerca de cosas, que sea fácil de que se enciendan. Ok, pues, no manches. Bueno, chicos, nosotros debemos hacerle promoción a las salchichas San Rafael. No sé si la conozcan, deben de conocerla, es la mejor salchicha, una de las mejores salchichas, por decir la mejor. Yo creo que entre las mejores 5 salchichas, sí. Sí, las mejores 5. Les vamos a hacer una demostración a continuación de cómo cocinarlas. No, como En una fogata para que no se dañen la maíz. Como pueden ver, se está apagando un poquito. Eso quiere decir que hay que echarle más combustible. Sí. O sea, ramas. Hacer unas ramitas, hay que tener cuidado. No se le estoy poniendo muchas. Ok, bueno, ahí se puede observar. Como que me cambié tantito. Ahora le estoy echando un poquito más de aceite, no sé por qué. Pero bueno. Dios. ¿Te ríes? Rayos. ¿Cómo vamos a apagar esto? Tira las orillas porque no lo vas a ahogar. Sí, bueno, ese es un consejo que
de Pablo, ya que es muy carnicero. Ok, bueno, ya casi no quedan tantas varitas gruesas. Es que después vendríamos procediendo a las más gruesas. Me chingo que agarre todo el bote. Bueno, ahí Pablo es experto en poner esas cosas. Vamos a romper un poquito más. Bueno, chicos, ya que agarró acá el fire, vamos a proceder a la cocción de nuestros alimentos. Así es. Huele a caca. Uy. Pero límpiala bien. Que vas a cortar parte, yo creo. Ok, una vez que tengamos todo eso, podemos proceder a hacer nuestra parrilla. Les voy a explicar cómo. Bueno, no me acuerdo, pero vamos a poner unos palos así en cada orilla. Ahorita ya están más grandes, más gruesos, van a agarrar más. Eso los pueden poner como sea, porque pues no importa, porque ya prendió todo el fuego. Entonces lo que vendría a ser es esto. Vamos a poner también en diagonal. Y en vertical. Pero por mientras estamos bien con eso. Como pueden ver, está más bajito. Voy a echar un poquito por acá. Ahí estamos. Esta cosa también les puede dar un poquito de calor. Y también para que cocinen todos sus alimentos. Pues es buena fuente para que cocinen sus alimentos de nuevo. Ok, bueno. Ok, bueno. Pablo fue por unos palitos, pero vino rápido, claro. Esos palitos nos van a ayudar a que podamos cocinar nuestros alimentos sin quemarnos. Ok, aquí nos da la humildad de darnos una salchicha. Muy bien. Como pueden decir, estas son las salchichas San Rafael. Son muy buenas. Se las recomendamos, ya saben, que nos patrocinen un poquito. Después vamos a hacer lo que está haciendo Pablo. A ver si no se me cae. Dios, se quema. Bien. Que lo recomendable es que tal vez lo puedan hacer de una orilla. Un poquito mejor. Pero tengan cuidado con quemarse. Porque pues sí se batalla. Les da el calor. Tengan cuidado para que no les pase lo que le pasa a Aldo. ¿Cómo se ve? ¿Cómo se ve? Tengan cuidado, bueno, ahí se cocinó. ¿Se cocinó de más? Que para apagarlo estarían diciendo, pues ya apáguenlo, no manches. Para apagarlo tenemos que esperar porque el juguito se va a apagar. Es como el asador, ¿verdad? Que prende con carbón y todo. Bueno, tal vez sí ese también pues, se apaga, pero un poquito más lento. Está buena, ¿Y por qué está buena? Porque son de las San Rafael. San Rafael. Bien, no se ve. Pues le baja el brillo.
Bueno, primos, esto fue el video del día de hoy. Esperamos que les haya gustado y que haya sido de su agrado. No olviden suscribirse, darle like, todo lo que ya saben. Oh, y no olviden suscribirse, darle like, comentar nuevas ideas para subir al canal. Esperamos les haya gustado también esto y espero que les ayude de más cuando estén perdidos o algo y quieran calor y cocinar sus alimentos. Muchas gracias y descansen.